Hnub no koj muaj independent rau koj lawm, Vajtswv xav kom koj mus xa txoj moo zoo. Vajtswv xav kom koj mus coj tib neeg los mus paub Vajtswv, los mus txais txoj kev cawm dim, los mus txais txoj kev ywj pheej ib yam li hnub no koj. Es cov ntseeg, hnub no kuv coj peb los mus kawm Vajtswv txoj lus txog qhov tias lub neej tshiab, lub neej tshiab ntawm Vajtswv, lub neej tshiab uas koj muaj hnub no ntawm Vajtswv, Vajtswv xav kom koj muaj lub neej tshiab. Thaum peb muaj lub neej tshiab lawm peb yuav ua li cas rau peb lub neej tshiab? Puag ta peb twb saib Vajtswv txoj lus nyob hauv Efexus tshooj 4, yog peb saib ntawm nqe 22 thiab mus txog rau 24. Puag ta peb twb nyeem ua ntawv Askiv lawm, kuv ho coj peb nyeem ua lus Hmoob es peb mam li kawm ua ke mus seb peb mus txog rau qhov twg. Vajtswv txoj lus qhov no hais tias, yog li ntawd nej yuav tsum muab nej lub neej qub uas nej ib txwm coj lawv coj los tso pov tseg. Lub siab qub uas niaj hnub ntxias kom nej mus ua kev phem kev qias ntawd tab tom yuav puas tsuaj mus. Nej yuav tsum cia Vajtswv hloov nej lub siab kom nej muaj lub siab tshiab. Nej yuav tsum muab nej lub neej tshiab los coj, lub neej tshiab ntawd Vajtswv tsim zoo li Vajtswv tus yam ntxwv, sawv daws thiaj yuav pom tseeb hais tias nej muaj lub neej ncaj ncees thiab nej lub neej zoo tiag tiag. Peb thov Vajtswv tso peb mam kawm. Peb tus Vajtswv, thov muab koj txoj lus hnub no rau koj ua tus coj peb txoj hau kev. Thov koj txhawb peb nplig peb kom peb to taub koj txoj lus. Peb thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe, Amees. Yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov no mas peb yuav to taub hais tias xib hwb Povlauj sau tsab ntawv no mus ntuas cov ntseeg nyob hauv Efexus. Cov ntseeg Vajtswv uas nyob hauv Efexus mas lawv twb los paub Vajtswv, lawv twb los txais yuav Vajtswv lawm, tab sis lawv yeej tsis kam muab lub neej qub tso pov tseg ib zaug li. Lawv yeej tseem ua txog ua txhaum, tseem ua phem ua qias, lawv yeej tseem ua nruj ua tsiv, yeej tseem rov qab mus nyob rau lub neej qub, rov qab mus coj niag cwj pwm qub uas yog lawv twb los paub Vajtswv, lawv twb los txais yuav Vajtswv, cia Vajtswv hloov lawv lub neej lawm, tab sis lawv yeej tsis ua lub neej tshiab rau Vajtswv li, lawv tseem nyob rau qhov qub tag zog. Es xib hwb Povlauj thiaj sau tsab ntawv no mus ntuas cov ntseeg nyob hauv Efexus tias hloov nej lub neej mas, hloov nej tus cwj pwm mas, hloov nej txoj kev phem kev qias, hloov txoj kev txog kev txhaum pov tseg es los mus yuav lub neej tshiab uas yog zoo li Vajtswv lub mas. Hnub no nej twb los txais yuav Vajtswv lawm, nej twb los mus txais yuav Tswv Yexus lawm, nej twb los txais yuav Vajtswv ua nej tus Tswv Cawmseej lawm, muab lub neej qub tso pov tseg mas es txais yuav lub neej tshiab mas. Es xib hwb Povlauj sau tsab ntawv no tuaj mus ntuas cov ntseeg. Cov ntseeg cov Efexus mas lawv twb paub Vajtswv lawm los lawv pheej tseem nyiam ua lawv lub neej uas tsis hwm Vajtswv. Es xib hwb Povlauj thiaj sau tsab ntawv no ntuas cov ntseeg kom cov ntseeg muab lub neej qub tso pov tseg es txais yuav lub neej tshiab. Qhov no yog tus qauv ntawm xib hwb Povlauj sau tsab ntawv no tuaj ntuas cov ntseeg. Es cov ntseeg hnub no Vajtswv txoj lus qhov no ntuas koj ntuas kuv peb tib yam. Muaj ntau zaus peb twb los paub Vajtswv, peb twb los txais yuav Tswv Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej, tiam sis peb yeej tsis hloov peb lub neej ib zaug li. Peb yeej tsis txais yuav lub neej tshiab ntawm Vajtswv ib zaug li. Nej cov ko puas tau muaj cov uas mus ua nyab es yus twb mus yuav luag lawm los yus pheej niaj hnub hais yus lub nyuag neej thaud na yom? Yog yus mus yuav tau yus tus txiv lawm los yus tseem pheej niaj hnub hais yus tej nyuag qub thaud no ces mob yus tus txiv siab. Yus yuav tau yus poj niam lawm pheej tham yus tej nyuag qub hluas nkauj thaud, tias thaud mas ub kuv mus tham tau tus no tus no mas nim no mas kuv lam yuav koj xwb kuv mas nco xub li, nco nws tshaj. Yog kuv xav tias nws xwb pheej piav li no rau kuv ntshe kuv laj nrog nws ua neeg heev li. Yog koj nco npaum li ko ces koj tsis mus nyob tod mas, koj nco npaum ko cas thaum ntawd koj tsis yuav kiag mas. Es koj tseem los yuav kuv dab tsi, los yuav kuv lawm ces nco kuv xwb hos, kuv mus twg ces nco kuv xwb hos. Nej puas tau nco dua hluas nraug li, niaj hnub raws hluas nraug lawm na? Cov uas lub neej tawg tag puas tag ces niaj hnub mus raws hluas nraug. Nej puas tau nco dua hluas nkauj niaj hnub mus raws hluas nkauj? Cov lub neej tawg tag ces yus twb muaj poj muaj sev lawm niaj hnub mus raws hluas nkauj. Xib hwb Povlauj hais qhov no, xib hwb Povlauj ntuas cov ntseeg tias thaum nej los mus txais yuav Tswv Yexus, thaum nej los txais yuav Vajtswv lawm, Vajtswv muab nej lub neej qub hloov mus ua lub neej tshiab lawm, ua nej lub neej li nej yog tus neeg tshiab rau ntawm Vajtswv mas. Ua nej lub neej tshiab li ntawd mas cas pheej rov qab mus ua lub neej qub tag zog mas. Txhob ua li ntawd, ua nej lub neej tshiab pub rau Vajtswv. Yog peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Petus tshooj 2 nqe 22 mas nws hais li no, nws hais tias, tej uas lawv raug ntawd ua tau rau sawv daws pom tseeb zaj paj lug uas hais tias dev rov qab mus noj dev cov ntuav, thiab hais tias tus npua uas luag muab da dej ntxuav huv huv lawm nws rov qab mus da hawv dua. Nej puas tau pom dev noj dev cov ntuav dua mas cov ntseeg? Tej zaum peb nyob teb chaws no yug nyiam cov me nyuam aub nej tsis tau pom yom. Tab sis thaum ub niam xwb peb yug ib niag me nyuam dev mas, ib niag me nyuam aub mas kuv muaj ib hnub kuv pom nws noj noj qhauv tag, es nws cia li ntshe tsis haum nws na. Ces nws mus ntuav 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 tau ib niag pawg rau nraum zoov, ib pliag pom nws rov qab mus muab noj lawm thiab, noj tag li lawm thiab. Nej puas tau pom cov no thiab? Yog, nej puas tau noj dua nej cov ntuav thiab? Puas muaj ntau zaus nej noj tej zaum zaub mov qab qab, noj tag ib pliag rov qab ntuav los xav cas khuv xim luaj ne. Kuv muab ntuav tag lawm rov qab khaws coj los yaug dej, rov qab muab rhaub dej rov qab ua dua noj dua seb nej puas tau noj dua li no thiab. Nyaj kuv nyaj yuav tham txog qhov no mas yuav qias nej tias, ub, xib hwb, cov lus ko mas tsis biblical peb tham li, nws qias neeg xwb li. Thaum peb tham txog qhov no mas yeej qias koj, ua cas yuav mus hais thiab, nws qias neeg tag npaum ne. Tus neeg twg muab ntuav rau hoob nab, tus neeg twg ntuav ib pawg rau nraum zoov tseem rov mus khaws ib daim zuj zus rov los noj dua, txhob tham kiag, qias tiag tiag li. Es xib Petus sau tsab ntawv no mus ntuas cov ntseeg mas xib Petus tias tus neeg uas nws twb raug txoj kev cawm dim ntawm Vajtswv lawm na, es nws tseem rov qab mus ua txog ua txhaum. Tus neeg uas nws twb dim ntawm txoj kev dab ntxwg nyoog lawm, nws tseem rov qab mus nyob rau tom dab tseem rov qab nyiam tej ntawd ces tus ntawd zoo ib yam li zaj paj lug uas luag npiaj niaj hnub hais tias niag dev uas nws ntuav es nws rov noj nws cov ntuav no na. Xib Petus hais na. Ces tej zaum yog peb tham txog qhov no mas yuav qias koj, tab sis yog koj yog ib tug tswv cuab, koj yog ib tug ntseeg Vajtswv uas koj twb paub Vajtswv, twb tau txais txoj kev cawm dim ntawm Vajtswv lawm, tab sis koj tseem niaj hnub ua koj lub neej zoo li lub niag neej qub, mus txog tom kwv tij luag haus dej haus cawv los tseem haus, luag ua txog ua txhaum los tseem nrog luag ua, tsis hloov yus tej ncauj tej lus, tsis hloov yus tus cwj pwm, tsis mob siab ntseeg Vajtswv li, tseem ua lub niag neej quas los quas tag no ces koj zoo li tus dev ntawd no na. Vajtswv txoj lus hais na, uas yus rov qab noj yus tej ntuav dua no na. Nej puas paub ua neeg nyob thaum yus ntuav ces yog ua cas yus ntuav mas? Ntuav ces yog noj tsis haum xwb os cov kwv tij os. Yus noj ib co zaub mov mus poob rau yus lub plab no, es yog nws tsis haum yus lub plab mas nws pheej mob yus lub plab, ntsawv yus lub plab mas ua rau yus xeeb xeeb siab kiv pes hlo, yus sawv tsees mas yus kiv pes hlo. Kuv tsis paub nej yuav ntuav nej zoo li, tab sis kuv mas yog kuv yuav ntuav mas kuv sawv tsees mas kuv kiv pes hlo yuav vau li na. Ces yus mus tshum kiag caj pas ntuav tawm tawm plaws cov niag yus noj tsis haum ntawd los tag mas, ok, yus kaj siab me ntsis es nrhiav tshuaj noj ces yus zoo lawm. Peb ua neej nyob mas thaum koj ntuav ces yog thaum koj noj yam ntawd tsis haum koj lub plab lawm koj thiaj li ntuav tawm los na. Mas yam ntawd thiaj yog yam qias kawg nkaus li, muaj tej zaum mas yus xam maj qias yam uas yus noj tsis haum ntawd lawm tsheej tog xyoo li os. Hais txog qhov yog rov qab noj yam ntawd mas yus twb rov qab xav txog qhov uas yus ntuav ntawd lawm na. Peb ua neej nyob sab ntsuj plig zoo li ntawd cov ntseeg. Vajtswv txoj lus xib Petus hais tias peb sab ntsuj plig zoo li ntawd na. Thaum peb los mus paub Vajtswv ua ntej peb tsis tau txais yuav Vajtswv mas peb sab ntsuj plig mas tsis haum peb li os. Peb paub nyob rau tom dab mas tsis haum peb li, peb ua dab tsi los tsis haum li, ua li cas los phiv, ua li cas los phiv tag ces tsis haum yus lub neej na. Ces thaum tsis haum yus lub neej, yus mam li hloov yus muab lub neej ntawd ntuav pov tseg, muab lub neej ua txog ua txhaum, muab lub neej qub ua liam ua qias ntawd ntuav pov tseg, yus los txais lub neej tshiab ntawm Vajtswv na. Ces thaum peb los txais lub neej tshiab ntawm Vajtswv ces Vajtswv txoj lus thiaj tias txhob rov qab mus ua yam ntawd lawm os. Yam ntawd yog yam koj twb muab ntuav tawm lawm, yam ntawd yog yam tsis huv koj twb muab tso pov tseg. Yog koj tseem rov qab mus nrog lawv rau tes yam ntawd ces zoo ib yam li koj rov qab mus noj cov uas koj ntuav ntawd no na. Peb cov no puas muaj leej twg luag rho riam rho phom yuam koj tuaj ntseeg Vajtswv mas? Tsis muaj lawm. Yus yeem yeem yus tuaj ntseeg Vajtswv vim tuaj ntseeg Vajtswv vim yus ua yus lub neej txom nyem sab ntsuj plig rhuav txaus nkaus li lawm. Rhuav txaus nkaus lawm ces thib no ces yus thiaj li los mus ntseeg Vajtswv ces thaum yus los ntseeg Vajtswv ces yus tau txais txoj kev cawm dim, txais txoj kev kaj siab. Vajtswv txoj lus thiaj tias txhob rov qab mus ua li ntawd. Thiab xib Petus hais ib los ntxiv hais tias zoo ib yam li tus npua uas luag muab ntxuav tag es luag muab tso rau ntawd rov qab dhia kaw khuav mus da av dua. Nej puas tau muab npua ntxuav dej tag, npua nyob twb tuag xab xab aj li no nej pw tau na? Npua mas twv koj muab npua da dej li na, koj txawm yuav muab npua da dej tag los npua yeej rov qab mus da hawv li na, npua na yom, muaj nws cwj pwm zoo li ntawd. Vajtswv txoj lus tias yog ib tug ntseeg Vajtswv es twb raug Vajtswv ntxuav, twb raug Vajtswv yug dua tshiab lawm, nws lub neej twb ntxuav dawb huv lawm, nws tseem rov mus nrog luag ua txhoj ua txhaum, nws zoo li niag npua uas rov qab mus da lub niag pas hawm. Koj puas tau yog tus ntawd mas? Yog koj xav zoj tias kuv yeej tseem niaj hnub ua li no, nws tias qias xuv li cov kwv tij cov ntseeg. Yus yog ib tug ntseeg Vajtswv, yus niaj hnub ua li no, tej zaum peb pom koj, koj yuav hais koj ib zaj tuaj tias kuv, qhov no yog li no kuv thiaj ua li no, ok. Kuv saib koj ok, kuv honor koj, kuv yeej tias yog kav liam qhov no nyob ntawm koj. Tab sis kom koj nco ntsoov tias Vajtswv saib koj mas Vajtswv pom tias koj qias kawg nkaus rau Vajtswv. Ib yam li koj pom tus dev nws ntuav, nws rov qab noj nws cov ntuav mas me qias rau koj tiag tiag li, ua cas tus dev no yuav los noj tej uas nws rov qab ntuav na. Yog kuv mas kuv yeej tsis noj li, txhob hais xwb, hais txog mas qias tiag tiag. Thiab thaum koj pom tus npua, koj muab tus npua da dej tag, koj xav tias kuv twb muab tus npua da dej huv huv tsw qab ntxig li no mas zoo, da dej tso plhuav tseg npua tam sim nrov voog rov qab mus tshom av rov qab mus da lub niag pas hawm dua, me qias rau yus tiag tiag li. Es tus ntseeg Vajtswv uas pheej ua li no mas Vajtswv tias, Vajtswv saib tuaj mas Vajtswv tias cas yuav qias ua luaj li. Es Vajtswv tej koob hmoov yuav ua cas nchuav los rau tus neeg qias zoo li no? Vajtswv txoj koob hmoov yuav ua cas nchuav rau tus zoo li no? Peb tso ib qho picture Nkauj Hlub, koj tso ib qho duab rau saum no peb saib seb peb puas nyiam thiab. Kuv xav kom tso ib qho nyuag duab no peb saib tso peb mam txav mus rau hauv Vajtswv txoj lus txuas ntxiv yom. Es peb yog ib co ntseeg Vajtswv, peb txhob muaj tus cwj pwm uas nyiam ua txog ua txhaum, hloov koj lub neej rau lub neej tshiab tiag tiag. Peb saib daim duab nej puas nyiam niag kab no thiab? Puas muaj pes tsawg leej nyiam nim no thiab? Tsa tes soj, nim no kuv nyiam xuv li no ib leeg. Kuv cov phooj ywg nyob hauv Facebook yog leej twg muaj tus no nyob hauv nws tus account kuv pom na, kuv muab nws block kiag xwb na. Kuv mas tus no mas kuv tsis nyiam li, tus no mas rhiab tiag tiag li no ob hnub i. Cov no mas muaj peb cov Hmoob Dawb mas peb hu ua kab nyuam dev yom. Hmoob Lees hu li cas no, kab tsuag nyuam los? Kab tsuag nyuam yom. Tus no thiab tus me nyuam nas liab mas kuv qhov ntshai thib ib kiag hauv ntiaj teb no. Kuv thiaj tso tso dag rau nws xwb tias yog saum Vajtswv teb chaws cov niag kab nyuam dev thiab me nyuam nas liab tseem nyob saud thiab mas xyov kuv puas kam pais, tso dag rau nws xwb. Tus no yog ib tug uas txaus ntshai thiab rhiab neeg tiag tiag li. Thaum nws loj loj li no mas nws cas tuaj ob niag kub thiab mas nws ob lub qhov muag hlaws hlo mas koj mus ze nws mas koj hnov nws los noj koj tej nyuag qoob nraum zoov. Thaum wb nyob Fresno wb cog tau ib tsob nyuag lwm rau nram qab tsib taug ntawm ib lub nyuag xeej sab nraud mas muaj ib hnub cas kuv pheej hnov quaj quaj li me nyuam nas na, mas nas thiab cov no mas kuv ntshai tshaj plaws li os. Ces kuv pheej hnov quaj quaj li me nyuam nas liab quaj ces peb tag kis kuv txawm mus kiag rau nram qab tsib taug na ntuj, cov nyuag no tsib rau tus diam, loj tsis loj mas tej tug kuj txaij ntsuab tej tug kuj txaij dawb mas cov cug nkaus rau thab ham uas hnav khaub ncaws pav cas nws txaij nraug zees ntag. Mas cas ua ob lub niag qhov muag hlaws hlo rau kuv mas kuv mus saib mas zoo li nws cov dhia tuaj thiab mas kuv vau hlo mas kuv qw nrov nrov, wb cav tau niam tais tuaj muab ntaus tuag tag lawm. Kuv twb tsis kam txav ti cov no, cov niag no mas txaus rhiab tshaj plaws li os. Tab sis yog peb saib rau hauv xaiv mas cov xaiv tseem tias thaum tus no nws plis no nws mus ua tus dab tsi? Ua tus npauj npaim los? Nej pes tsawg leej qhov no rhiab rhiab npauj npaim thiab? Kuv pom npauj npaim ya mas kuv rhiab rhiab li os no, tsa tes. Tsis muaj thiab, nej ho puas nyiam npauj npaim thiab mas thaum npauj npaim ua tus npauj npaim lawm na? Nyiam yam. Mas Vajtswv txoj lus hais txog, kuv muab tus no coj los piv txwv na. Thaum peb tsis tau paub Vajtswv peb ua lub neej mas yus ua lub neej heev heev, yus ua lub neej nyaum nyaum, yus ua lub neej phem phem, yus ua lub neej cuab cuab khaum, yus ua lub neej nkaum nkoos, yus ua lub neej twm twm xeeb, yus ua lub neej zais zais siab mas yus zoo puab tam li niag kab tsuag nyuam no ntag na cov kwv tij na. Mas leej twg pom yus los rhiab yus los yog niaj hnub nim no koj, leej twg nrog koj los tseem nrog tsis tau ces koj tseem tsis tau plis li las. Yog luag nrog koj mus ib tsam xwb luag twb tsis nyiam koj lawm ces yus tsis tau plis lawm, tseem rhiab neeg tas zog li las. Neb puas nkag siab qhov ntawd mas? Yog leej twg nrog koj ib tsam xwb leej twg nrog tsis tau koj, nrog koj los tsis haum koj li, yeej tsis hloov li. Yus twb los ntseeg Vajtswv tas no lawm los yus yeej tsis hloov yus lub neej li ces yus tseem yog niag kab tsuag nyuam niag kab nyuam dev txaus rhiab txaus ntshai. Luag tej luag plis ua npauj npaim ya rau ub rau no ntsauv paj hmab paj ntoo tag yus tseem ua niag kab nyuam dev niaj hnub muab luag tej txiv lws tej qoob loo noj tas zog li xwb. Noj nplooj tag ces noj kav xwb. Yog cov kab nyuam dev no nkag rau leej twg tsob lws ces tsob lws kawg tu noob kev tsis tau noj. Nim no mas txaus ntshai tshaj plaws li no. Es peb yog ib tug ntseeg Vajtswv peb lub neej tsis hloov, plis plho mus ua tus me kab npauj npaim ya mus ntsauv paj hmab paj ntoo. Peb tseem niaj hnub yog niag no es mus laum luag tej niag txiv hmab txiv lws xwb ces txaus ntshai dhau cov ntseeg. Hloov koj lub neej. Yog peb tsis hloov peb tus cwj pwm, Vajtswv txoj lus tias peb tsis hloov ces peb zoo li niag no ntag. Niag no yog niag txaus ntshai kawg nkaus. Ces peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 hais tias, tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia tus ntawd yog neeg tshiab, nws lub neej qub twb dua lawm, nim no nws muaj lub neej tshiab. Cov ntseeg, yog koj nrog Tswv Yexus koom ib txoj sia, koj muaj lub neej tshiab ntag. Koj lub neej qub uas thaum zoo li no dhau lawm. Txhob rov qab mus hais txog lub neej no lawm. Lub neej tshiab yog lub neej yus plis plho mus ua dua lub neej tshiab li lawm. Lub neej tshiab yog lub neej uas yus muaj rau ntawm Vajtswv, yus hloov hlo yus lub neej ntawm Vajtswv lawm. Nej puas paub hnub nej los ua kev cai raus dej yog lub neej uas nej los plis ntag. Thaum yus los ua kev cai raus dej yus poob rau hav dej, los xib hwb muab yus raus kiag rau hav dej ntawd, yog yus tawm plaws rov qab los yus hloov hlo lub cev tshiab, yus hloov hlo tus neeg tshiab, yus plis plho tus cwj pwm tshiab. Lub cev qub uas luag ntxub, lub cev qub uas luag tsis nyiam, lub cev qub uas luag ntxub luag nto luag tsis nyiam koj, poob rau hauv lub hav dej hauv li lawm, plis rau hauv lawm. Koj hloov lub neej tshiab sawv los lawm. Hnub uas koj sawv hav dej los, hnub ntawd yog hnub uas koj yaug koj lub neej lawm. Ntawm Tswv Yexus koj dawb huv heev li lawm, ua koj lub neej li Vajtswv tus cwj pwm. Tsis txhob pheej niaj hnub ua li qhov qub, ua qhov qub ces rov qab zoo li tus uas nws rov mus noj nws cov ntuav. Rov qab ua qhov qub ces zoo li tus npua uas nws rov qab mus da nws lub pas hawv. Rov qab ua qhov qub ces zoo li tus kab tsuag nyuam no tseem tsis tau plis tiag tiag li. Tus no yog ib tug zoo piv txwv kawg. Nws tsis tau plis nws txaus ntshai, tiam sis nws plis lawm nws txaus nyiam kawg. Kuv nco thaum peb me nyuam yaus mas peb mus ntes cov npauj npaim mas, npauj npaim ya ib pab ib pab rau ub rau no mas peb mus ntes mas ntes tau tej niag hnab coj los saib, mas yus niaj hnub mus caum npauj npaim lawm xwb, tsis xav mus kawm ntawv. Kawm ntawv lawb kiag ntawv thaum twg mas twb tsis los tsev li, tsis hnov tshaib plab li lauj. Ib leeg nqa ib rab pas mas mus yos npauj npaim mas mus ntaus mas mus raws npauj npaim rau ub rau no mas npauj npaim mas lawv ya mas lawv ob peb leeg xwb los lawv ya li no lawm. Nej puas tau pom npauj npaim ya na? Nej puas tau pom npauj npaim ya nyias mus nyias na? Npauj npaim tsis ya, npauj npaim mas ya ib pab mas lawv ya no ib tug ua kiag no ib tug ua kiag no ya mas lawv teb ntsauv kiag lub paj no tag nrho, lawv ntsauv kiag lub tom no, lawv ntsauv kiag no mas lawv mus ya mus ntsauv paj hmab paj ntoo mas qhov twg muaj paj hmab paj ntoo zoo mas npauj npaim ya mus nphoo ntxuas rau lub roob lub hav ntawd mas zoo nkauj tiag tiag. Vajtswv xav kom tus ntseeg Vajtswv uas muaj lub neej tshiab lawm zoo li ntawd. Thaum peb los mus paub Vajtswv, peb plis peb lub neej tshiab rau ntawm Vajtswv lawm, Vajtswv saib peb ntxim hlub, Vajtswv saib peb ntxim nyiam, peb plis ua li tus npauj npaim no, Vajtswv xav kom peb ya mus ntsauv paj hmab paj ntoo, ya mus saib Vajtswv lub ntiaj teb, Vajtswv tsim zoo nkauj no, tsis yog niaj hnub nyob hauv yus lub vaj lub tsev tas li xwb. Ua li muaj ib tug niam tsev hais rau ib tug niam laus, nyob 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 zaum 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 xauv fam piam tag li na. Luag tej luag yuav ib xauv fam no, yuav ib lub xauv fam no luag kav tsheej toj xyoo twb tsis piam, cas nej yuav tau peb hlis xwb tam sim qawj tag li, tsis mus qhov twg li, niaj hnub noj los zaum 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 xauv fam qawj tag li. Es tau tawm mus vacation, tawm mus ua si thiab thiaj ua ntsuas zaum xauv fam, xauv fam thiaj tsis ua ntsuas piam. Es zoo li tus no ntag, yog koj tsis plis ces koj niaj hnub nyob ces nyob noj nyob haus xwb ntag, koj lub neej yeej tsis hloov li ntag. Es tus uas ntseeg Vajtswv nws hloov nws lub neej. Es Vajtswv txoj lus nyob hauv 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 thiaj hais tias tus uas muaj Tswv Yexus lawm nws yog lub neej tshiab lawm, nws lub neej qub twb dhau lawm. Xyuas koj tus kheej, yog hnub no koj lub neej qub tseem nrog koj nyob, ces koj yeej tsis tau plis dua ib zaug li lawm. Ntawm peb, ntawm kuv, ntawm koj rov qab saib kuv, kuv rov qab saib koj ces yeej tsis luaj twg. Tab sis nco ntsoov tias ntawm Vajtswv saib tuaj rau koj, qias Vajtswv kawg. Vajtswv xav kom koj hloov koj lub neej. Lub neej tshiab ntawm Vajtswv yog lub neej uas ua li Vajtswv txoj lus hais, ua li Vajtswv tus yam ntxwv, muaj kev hlub li Vajtswv muaj, muaj tus cwj pwm zoo li Vajtswv muaj. No yog cwj pwm ntawm tus ntseeg Vajtswv tiag tiag. Es cov ntseeg, hloov peb lub neej mog. Hnub no koj tau txais txoj kev ywj pheej ntawm sab ntsuj plig. Hnub no koj muaj independent hauv koj lub neej ntawm Vajtswv lawm. Nco ntsoov txhob rov qab mus ua txog ua txhaum. Nco ntsoov txhob rov qab mus raus tes rau tej kev txog kev txhaum. Nco ntsoov txhob rov qab mus ua tej yam tsis haum Vajtswv siab. Yog koj tseem ua li ntawd, koj yeej tsis tau hloov rau Vajtswv. Cov ntseeg, muaj ntau zaus tsis hais peb pawg txhua pawg nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv ntseeg tias muaj cov saib peb saum YouTube tib yam nkaus. Muaj ntau pawg ntseeg nyob hauv ntiaj teb no yeej tsis kam hloov nws lub neej, muaj ntau cov tswv cuab nws yeej tsis hloov nws lub neej. Kuv ua xib hwb rau nej, kuv yeej pom muaj ntau zaus peb yeej tsis hloov peb lub neej rau Vajtswv. Tej zaum nej muaj noj muaj haus, tej zaum nej muaj kev zoo siab, tuaj txog nej rooj noj rooj haus nej tseem ua li qub, Nej tseem nyiam haus dej haus cawv, nej tseem nyiam ua nqaj ua nqug li qub, tsis tau hloov kiag li. Tab sis nej ho siv Vajtswv cov tub txib rau hauv lub sij hawm ntawd, nej ho siv pawg ntseeg rau lub sij hawm ntawd. Kuv hais nej, yog koj hwm koj pawg ntseeg tiag tiag, lub rooj noj rooj haus koj npaj ntawd, cia ua kiag li pawg ntseeg ntag. Cia ua kiag li koj tsev neeg, cia ua kiag li cov uas plhis li koj lawm ntag, cia ua kiag li cov uas zoo li koj es ya mus nrov paj hmab paj ntug li koj ntag. Tsis txhob rov ua li cov uas rov los noj tej me txiv hmab txiv lws no. Es cov ntseeg, lub neej yug dua tshiab, lub neej plhis dua tshiab, lub neej tshiab ntawm Vajtswv yog lub neej uas vau hlo rau Vajtswv sab, ua kiag li Vajtswv tus cwj pwm. Es thov Vajtswv hlub peb, thov Vajtswv pab nej. Nco ntsoov koj tau txais kev ywj pheej ntawm Vajtswv lawm, ua koj lub neej rau Vajtswv tau ntsej tau muag, tsis txhob rov qab mus rau tod. Zoo li tus txij